Ben. Că știi să mică mea eu pe căucătă eu dai Angelico. Bun. Oh, hvala Rambo! Se vidimo v ta prvih navijačah! Boga Rambo! Je šel? Šel? Je zginil kuka, frajer. Ja? Vej, Rora, kaj praviš ti nose tu? Kompare, priznam, da ta boginja je me to muč, da je dale štringi in ljudem mi lahko pomaga. Ja. Rora, praši jo, ne te pomaga. Gospa Štringe, lepo vas prosim, gospa Štringe, pomagajte mi. Uvrnite mi mojo Anželiku, jo zdravite mi to lepo. Dej mi sam to tvoju ranjenu ranu. Žabe kače in sršeni, krave, prasci ježeni, boginja danica, dej mi muč, da vas stavim še pomoč. Angelike, srce moje, perušle moje zlate. Kaj se, Angelike? Hej, poslušaj. Čuj, zdaj sem prišla jaz nazaj tebe, tukaj na mojo nesrečo šta imam samo tebe. A je? Ja. Kaj se? Ne vem, Ja, Angelike, veli. Čakaj. Je 4 leta, kaj jo nisem. 4 leta jo nisem kompal. Super, čakaj. Allora, Rambo, zdaj ti boš dobil, kar si te vdobil. In ona bo tudi dobila tisto, kar je htjela dobiti. Jaz vam dam te sovde in vi se zdaj savte boginji danici in tem dobrim ljudem, ki so dali te sovde. Jaz da grem, rančirajte se sami. Pote košti vse v krv. O, jebe. Počakaj, da ti jaz nekaj povem. Čakaj, da vidim, koliko dobro je. Čuj, veš kaj? Hodi zdaj. Čakaj. Hodimo lepo zdaj domov. Da te narta prvo lepo okopam. In požajfam. Tiste žajfe. Ti nisi videl že strašno dolgo. 4 leta! 4 leta, Angelika! Lahko luč sredje!